o malo ndi ni fo mo yiti men ci ka mo ya diane sa c'est ça le wore o mona ko mo bake walla ngakli braji musulman sako amin binte kuruma non mun fakoli wo fakoli men la fakoli la kata nere taka amin binte kuruma non bravo Fadimamba kembiri labo nele ka jugumba ile ko Fadimamba ni kame be ko be ko kajumba ne tedi le Fadimamba le ko amma ko am bintu kuruma la be so masa ni men fola e ko ketta ni fota do kake pro no le ni na Namo ami bitu kuruma fakoli mode jam koli bara tambulen to ani bulen tamba ke nyola fakoli ni ne fakoli le fakoli men la ila fakoli ata min netala ifakoli musoman sa ni wala lete pete modi pete yo be fana mankan ne ka jugumba nye yoro men bibi mbara bonsoro nye bo men kono la fente bo kono nye bo men na sigi fente nye bo men na tabita kono nye bo men na armor tay nye bo men na television tay nke bana nyam ka fa na bo fana bana tene musoma sa ki wole hali na bo sra ko na ko dafa ka baka na bo monte wole lo na ni kita wole ma ye na bo monte dunya nye ko nyumaro Oye d'abord. Et même d'abord. Bon, 30 millions d'abord, 30 millions d'abord. Regarde 40 millions. Non, quand il était, il m'a dit que il est sinon. Il faut barka kar. Non la boy gros. Quand il était. Il dans so iniko. Iko barika musoman sambi to kuruma ala ma kundi shiro mbra ala traye fen yine yoro te ala ma kedi ala kini madu ibanko ne suta la mi suta o ndo ala bosse no sona woro ni banko akodi na ba ndo ala bosse se Fadimamba, million dinan, Fadimamba. Allô, bonjour papa, c'est moi Maury, ton fils. Papa, je suis vraiment triste. Vraiment, je suis désolé de t'envoyer cette lettre. Mais laisse-moi te dire, après le départ de ma mère à la maison, vraiment ma vie a été comme l'enfer avec ma marate. Il n'y a pas ce qu'elle me fait pas. Elle me torture, je ne mange pas. Je suis sur mon père. Papa, s'il te plaît, je te demande pardon. Pardonne ma mère. Pour qu'elle va se retourner à la maison. Sans elle, ma vie est complètement gâchée. Miskina di Bukolo. Dieu. Ada bari talon na. Mori nele. Ifana. Sayo. Mori bi ta to bori be mani. Bori ba ni. Sayo ni ma hafili soro ko ile ni tana. Mara. I wanya ni mai fifi. I ba kero na bongo ko ido nya teni.
mbori ni sini no woto e bena jusu beti jama mbolo kaye ni ne o mandinye oh ido na tele ko ndi ne na ko kelebra pe mbori no na bo ko pe nyedo na bo ko yo nyari mbori alala itawra ke baradi iwanya ni mai fefe wanya ni bega muke ido nya ma fere bona ando nindi ne na ko kelele anyedo na bo ko yo nyari ido na bo ko yo nyari he mbori kala menke he atele bana bori ni ma atele bana bori ni ma fe yele te yo fato yo fa ba do moro iba senka men ko te bilibili iba senka men ko te bilibili he ikala menke mbori anye menke he mbori inya benne le ame kuma la tulele pe ko na nyali kuma da ke men fura fo mbori ne afa anye menke anye transport ko nyani ye wo so folo como be mbori mame ye ma do so la folo hadi bo wo ti sabari afa safurle asa furle mo wo ti fa bra mba ke wala men babrado ne brado ne malile ini ala fo talate ini ala ili safola ne ma konne wo ko won sim fadi malu tema so ne bole sonya mema ne wo kan ko se ko won sim fadi ma te manya suma kan ga go fladi esa yo mbori mo ko ma iboni so ika mo le fai ma mo fai me mbode nya me mai wo ka ju mo fai mo fai Mamorisi dia ke ye bo ye village la kuina to capital kono be ile ala le ba bo capital kono ye FC village modi ni village la mo ile FC ya di ile la capital si ka to kana nyane abori tiya nale noro yika kono mboro pana ka bisaidi banya bori me le kono akiri kono bi capital ni kono yambi no ye bor la hala avion diti ye bor la hala avion diti ni nale noro yika mba ne fana na noro mayani ne fana ka bisaidi di banne te mborla ne ma fani nyambalo sorona kudu tenkana hamitenna yonda mo soro foi le me mbori bela lola ni lay mo ko e ga mbori bela rema na mbori bela ndo dala bo ko se kare yo yi ku fodo da la no mbori me ya fonye ni ma jere kan ni kan so mbori ma ben ni joye e ka ni mo ni jongu mala na ko ni kan ka tende ko non encore tout le monde na nyeme foli nyana mo ta se musula magali bulu bon kono yeme fa to kala demso me bola la ta fulani ngana ay do la ta fulani ngana banga fudu ya tona mundala butu ya tona fudu fudu la parce que tant que maintenant voilà akandia itola kanda kodi akandia ndele kai itola kanda kaka ndele kai akandia ngore itola kanda akandia itola kanda kaka dia ndele kai nko akandia ngo no tolo moro na metesa lo ne kula ka jamon kuna ya iya funya ta kombulo kana sama kwa akandia pra akandia ngore itola kanda kodi akandia itola kanda kandia pra afula kanda akandia ala boli megata tala ni mutunde dime ya bolo bonia asina muso den ali de mo bata suma ko ta suma tala kada makare bela suma dingeren ha dingeren bela suma lodi ile na dingeren ni ne so bela du kono ya mbake be fe awule kana sa ndalu kono non ngo to mo na ito mo ne kana mo le do ele bravo dingeren ni ita kuma me fara ka kida iba ko dingi ka ngi ka kuma kere ko dingi ka ile dingi la ko ka ko ile dingi la ko ka avocat dia ni musolidi afo makati dia ngui imanya feu ngero minute njusu ero minute ni ero minute ni kalo ini mo le fe bela wonyewa mo le fe la boba c'est bien wole ni ero minute imanya wole lo ila ngwankile ero minute ni kanye sebra la bo wole lo ila alla bo ne na bolo ile mo le na ne mo le bolo fendi ile mo le na ile mo mli ko ni le ngwan ile mo ka ni ita ka ko ko do na mo ba ko ko ta bala uyale odi isabete wali maro te ba wa ngi isabete wali maro te ba wa ne ko ni ne iba fo ni mo na boku na ka kidia mbingi ke balodi nya fiena mbingi ke balodi imanya regarde-moi ça idon tanala nya la para ne to emba iba c'est mo ke ya kari c'est ya kila nki bunya ka ko be kinya ki yele sina muso kanka iga kan sara kinya ile fisi wali bali bebe krete ambe kama mais ta fo le ndigabi ngabi ba ngoni ne ngabi ngabi ba ijo jandi fa na yema debe
awa wangi kela se ko na ala ma ya fakera ma ala am fama nyoma ha awa wallahi awa kemen couper ba pran lomba bi couper folo ni kibese ella non era Soni tabe. Aje yarabi. Karate. Apa que fama? Fama, mas tinha letra com pedra que poti. Karate. Foi ni vamos lá com. Dobra ora la murama. Ajuma opoli. Ki den ke kilempe la fi. Ko wayna na mala. I ala fo ko fereng bedula. Dere manyo ko nyala. Keme na masronde fasai La grande ka ala kanda hanne no men dote mani ko ko nyala. Ay kela de Ikalo min non de mafalati. Ko min na voyage entre les filles. ala ikala nyamin kela. Nele kadira. Ibi koroto ten sisen kramol bela baradu. Aba fo musoma. Kuyi si to ala matrala. Ala yideme o kafsa ye wale mo bara kwa yideme Kala mo bara wala ala bay ni nit. al te muso te fo muso kenya ni muso bo ikora muso ikabo ini mo muso bo ra Aba ko do le disa duka kita ma ban. ne wani ndoro akanna juludo sara ne kala nambara wodile warale munukumu bidi kale munukumu bidi kanna badi wodi be ma ko fe nambara na yere asini duma ikala ndemi aliye ke ko mundi na bara mone do ikororo ale wa muso bere fudu ka di koroma ani na bara baba wasala nyondo tumami pew akose wati atre do ibona wole dumali La grande Na. iya folo nyanya mati tande wudi kele maja. alhamdulillah Mais ko min na voyage ni. Ala le mone bola mo. Iya la badi nyoba mone buro. Ni ka mone wudi alama. Ala wole wato mone bole ro kila kele ke. tunyalo Mendi malo ya nunya fadi ke ko mai ai kona kribla. itulu malo abra de kunaji wa ke nyanyi ndi ya wa ke bere ta ike bu kamere mi senkende bu nambara sini duma aya ferengbele bai bore da ko min nyankende Iban koro hali bi bolo la fadi mai bolo no tama. De nyuma ta lo lan koro ma. mbay sabari anya ala matra ala ko kwadi deme me fi yere deme ade kada wo Na la sona. Wande waka. awa Ambe wa. Ambe, Ko barika. Oh. awa anni ndoni de bi su bila nyom ko ni tra sanko ni awa nyene